بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. سدامونيو دي بي او رادوني هارون سانونا ماتشيشانو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة النازعات تيرو لأناه نومو تچو إن شاء الله ستكي درسيتي لأنه تنتي درسن كرا نبيچو موسى عليه السلام فرعونرا كبادة تأمر للشينسا أكوي للشيتا أمانينسو دي أماني ينانيتا تأميتي أورسو مهو كيتشنيتي سفيمه إن شاء الله عز وجل. نعم. فأراه الآية الكبرى. أتي هلالنت نبيچا إكوتو تأمنا مرحسري أسرتوا إكيرو نبيچ مك للشانو ملكتي عني للشي هكوي للشي إينسا نبي الله موسى عليه السلام مرچون سليلنشي سيكونسا كاينسا الباسيني أولي أولي تهاتي سيكو مرچو إكتو همشو إكتو هكيني كايسي أمدي عني حسان بيمونا يسي فرعوني ينومونك ما قتلت أما الله عز وجل. فأراه فكذب وعصى. لا فكذب وعصى إسي أمنا قب الناسي مرچو أسي فكذب أي كبانچو أتدي وعصى تانو دمو تئزازي ينو جبي نبي يتشمسي كبانچو أتدي نبي يتشاهو ساهره يس ديجنت لو صوتو إيه بتانچو هوينس فكذب ياتو فعصى يا دمو لو صومسي مغان أني صومها نبي يتشا صومها أني تئزازي دهاري ميكا انتني عصى جبي عصى يا ونجلي لوسي. طيب ثم أدبر هكيتشني كأنتني ماسي ثم أدبر تولى وأعرض عن الإيمان. أدبر ياتو أو أدبر يا تولى بعد سوي دي ما تيشي موسي شويراري جبي ثم أدبر بعد سوي تولى وأعرض عن الإيمان. إيمانا هرون تدسر مؤني أما نومه شو يعني هرمو أنا أقولنا مغانو ميتون كدينو أتيا توريتشيني دي أما نمويه كأنتني جبيسي. ثم أدبر يسعى تانو دودا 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 سيدمو جمري يسعى للفساد في الأرض ويجتهد في معارضة ما جاء به موسى. نبي الله موسى عليه السلام أبنوني هلاله هارنا لوسا قب النسي علامة إيما أولة إيما هنو الله مغانو هنكو دريسارا دودا ما جمري. طيب فحشر فحشر فنادى فحشر يا فجمع آياته فجمع جنوده للقتال مع موسى عليه السلام. تا وتدرو تسي تبيس موسى لدو طورنتك فنرى فين موسى ميتو نبي الله موسى عليه السلام ميتشون سات فرعون دمو چلسي كان كانون كاين هاتو دي اسيسي فحشر جمع جمعي يعني تبيسي فنادى فحشر فنادى والشيطان وشك انتني تبيسي كون وشيو ماتي تفسيرو منوتي ساسي تفسير اويتو ميته وتادرا تسي تبيسي غوبانك ايما غوبانك هنا نو طلاتي داينونا الشبار دغينونا عمد غوبانك اطارني منايه انتني وتادرا تبيسي تاينا هوگد حلاله چويراماني مغانوري چو استمار سيساماني لا ان دنگا ودانو ويته علمته ايما الشبارته ينا افينو لو بايچو اتوتينانيو هاتو يي فرعوني بيرتا فرعوني ايديتي تانو اتو تاينور. طيب متى وتادرا ستابي السيات لانكي تدمو جمع السحرة للمعارضة. نبي الله موسى لدو تكراكر ترى إسي أمدينوريتشو تغرانا شولشرا موسى عليه السلام ماريتشو تابياسي سهري لوسا ديجنتي لوسا نبيتا لوسا نومانوتا تابياسي ما رايتني أكيرو نبي الله موسى عليه السلام سيكونسا أولي ويته دي همشو إكتو همشو إكتارا دانديتينوهو دي مغانو أسينونا إنما إكتينوهو في ديجنتي تنتي بيتا تنتي أتو أسينونا yannate dammo lowo mannooti bita loosa dandiitanno mannooti noona baalanka xaphi assie Muusa qeeltanno gede yee diwoshi meu bitaamo dagginoro affino me sihre loossa mayni dayinoro affino Lamalawo kumi manni Nabiyullaahi Muusa alayhi salaam qeeltara bitansa qixxeessidhe daggu. Hakkiichi mayitu ninke iso qeellummoha ikkiro maati kifiyinkeeti xa'mitu. Ay innakum minal muqarrabiin di aa maati kifiyyeetina ki'ne minal muqarrabiin ikkitinay bakka anera lowo lowonta shiqqinoonni mannoota ikkitinay ministeroota asseemmo'ne iso qeeltiniha ikkiro yee kaeentinni konne qaale eennansa Nabiyullaahi Muusa alayhi salaam qeeltara lamalawo kumi sihire loossanno mannooti xaphite daggu. Fahashara fanaada yaa mito mite hattenneeti. Sayikkihu fahashara fanaada yaa فجمع الناس للحضور أن يشاهدوا ما يقع بين موسى والسحرة. تنت لايك تاي سايكي تفسير تنت منوتا بالا تابي أسي أسي katamu giddo noo manna baala xaphi assi. Mayira xaphi assi? Saahiroota abbe Muusa alayhi salaam daanno gede asse bakka Muusinna saahirootu mereero daggaa fukukkure ikkitaa fukukkure mannootu la'e ka'eentinni Muusa shollishshanno gede la'ara katamu giddo noo manna baala xaphi assi. Ay Fir'auni la'natullahi alayhi. Fahashara fanaada sase tafsiraati uyino uyitino mufassirootu. Mite Muusi ledo xoorinnate fanara wottaaddarasi xaphi assi mite. Lankita dammo sihire loossanno mannoota xaphi assi Nabiyullaahi Muusa alayhi salaam sihire loosa halabeennasi. Sayikkita dammo manna baala katamu giddo noo manna baala xaphi assi lamalawo kumi saahirootinna Nabiyullaahi Muusi mittusi wadaaddartara. Allahu akbar. Lamalawo kumi saahirooti mittu Muusi ledo wadaaddartara daggu. Ay qeeli xaa yetiniha ikkiro Nabiyullaahi Muusi mittusi mittisi be qeeli. Mayira yetiniha ikkiro innal aqibata lilmuttaqin. Daa'iman macarrashu heeshsho seekkannohu Magano waajjitanno manniraati ikkinnina manchi beetti haylesi batidhinohura wottaaddarisi batidhinohura gulbatesi batidhinohura kiirosi batidhinohura halaale qeelara horonta didandao. Muusi callichisi Haaruuni ledo lame ikkite Fir'auni dammo wottaaddarisi ledo mite Fir'auni umisi lame lamalawo saahirooti sase kuri baalunku Muusi ledonna Haaruuni ledo wididdire assiteenna Muusi qeeleenna badhera higgu shollite. Hakkonneeti Allahu azza wa jal fahashara fanaada yaannohu Fir'auni wottaaddarasi baala woshshe xaphi assi. Fahashara فنادى كزاسا فقال أنا ربكم الأعلى. أنا ربكم الأعلى. كينه ساحروتو كوري وتادروتي يا منستروتو أغرنا موسى دايكا انتني قولوا لا إله إلا الله تفلحون متو مغانو مغان سيدي لا إله إلا الله يي يا نو أغر إسي مايكا سيتي أنا ربكم الأعلى أنيتي لا أليدي مغاني أنيتي أنا أقرنا مغانو نوكي تأفيت تشوني جمرتني دي لا أقرب يا أخوان أنا إلهكم الأعلى دينو أنا ربكم الأعلى دينو أنا ربكم إن أنا إلهكم ترجمسي أدي أديت أنا ربكم يا أشمر أفئلنو قالت ربي تنو ربي تنوتي مغانو إكتاو منه إكتاو إله يانه كايني مغانو چالاتي إكانو سلازي أنا إلهكم دينو ما ينو أنا ربكم ما يراجتني أكيرو ربي يا aliidiha ikke worosiinni noo mannoota tankawakkawanno manchi rabbi yinay geeta yinay yene geeta yinanna daffinoy yene geeta woynim sidaaminyunni ayirrinsaay mancho mayinayikka yene geeta mayinayro dafoommona ala kullin rabbi yaa hatteeni ana ilaahukum dii mayi ana rabbukum yi طيب togo yaa mayyaate ana rabbukum yaanno woyte mayyaakkiti ati ittoti ani rabbukum yaatto ati kalaqoottonke kalaqeonke diwoyo yee kirikire kayisaamanni kay ikkiro aha ana ilahukum yuummoni ana rabbukum yuummo daneeti tenne gobba astadaddaray noommo daneeti itisay noommonehu daneeti hayikkisay noommonehu wa hadhihi al anhaaru tajri min tahti kuni niili yinayihu way woro yaane dirranno dane woroonniti dirray noo konne baala assay noommonehu daneeti yee karakararanna ashmurete coye ana rabbukum di mite wole bayicho dammo mayino ma alimtu lakum min ilahin ghayri la tinino ashmurete ma alimtu lakum min ilahin ghayri ane agurranna wolu magani noo'neha dilawannoe di Ilaah yaanno woyte arragaaggaxe diwole ana ilaahukum di mayyi ma alimtu lakum ani diafoommo ane agurranna ki'nera wolu magansidhinayi magani nooha dilawannoe di mayira yitiniha ikkiro minalbat aqle afirewo manni mereero heere mayyaakkiiti magansi'neemmo magani wolu noonkewe ati mangistete hakkoye agurran mangistimmakkinni sa'e wole silxaane dinohe ateno kalaqino ninkeno kalaqino maganu noota mayiraati kaadatto yaannohu dayiha ikkiro dino yuummoni ani dafoommolla yuummona yee ashmurete coyeti coyrinohu. Almuhim hakkiichira e'nummoro seedeba aankena hingo mayyi ana rabbukumul a'la aliidi magani ki'nera aneeti yii. Ane agurranna wolu magani nookkita affinara dandiitinara gabba'anno mite. Layinkita dammo kuni Muusi ninkeno hunankera gobbankeno hunankera dirqe abbaraati dayinohu shibbire assankeraati dayinohuna iso kune shollishshine badhera qola hoogginiro gobbanke ba'u yee awaaji diya. Faqaala ana rabbukumul a'la fa akhadhahu Allahu Allahu azza wa jal fa akhadhahu Allah amadisi be Allah di نكال الآخرة والأولى. نكال الآخرة والأولى لم عينة تفسير نوس. نكال الآخرة مجمرة ينو ونجل مكناتني مجرشاو ينو ونجل مكناتني آخرة يا مجرشاو ينو ونجل مكناتني هكو ما تيتني أكرو أنا ربكم الأعلى يي ونجلاتي ميت. والأولى مجمره يي ونجل مكناتني هكو ما تيتني أكرو ما علمت لكم من إله غيري أنا أقولنا ولو ما غني كنرا نو نها دلابانو إيه يك آلسيت كوني لمي ونجل كبابادي ونجل لوسينو هورا كوني ونجل مكناتني فأخذه الله أنا أمد شو شموسيات ميت ميت أمي تفسيري كوني لأنك تفسيرنا فأخذه الله مغانو أمدسي نكال الآخرة يعني عذاب الآخرة عذاب الآخرة نكال عذاب يات آخرة يعني في الآخرة هو عذاب النار والأولى مجمر قطعة دمه هاتي يعني وهي الغرق الغرق في الدنيا ليتعظ به الناس دنيا تجد منوت إسولا إكا إنتني لا إسو إسي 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 إكي جدنين كانوا إكنو ما إكيرو مرو شولنه من قربينو مغانون كواجينو يته مغانو واجيتانو جدي الله عز وجل ماسي دنيا تإيما واجدو حكما أنا جدوني هرانو وايكوني دي أنا سلطان جدوتينو أنا تبي أستدادرمه هانكو ما إكيرو كوني بحر أوراق دي هججو مرو أوراتا أفنوني يعني منا دوغانو وا منا شودانو وا أمسي بأنو نشولانو جدي أسي الله الله عز وجل حق واي إتانو سجدي أسي حق نتي والأولى يانو دنيا تإيما واي جدو إتما جدي أسمو سميت لأن كده دمو علامة من رباله ما استنكك إك عوامي كني هيرانو جدي أسمو سيا تاجي شكونتي موسي لينكوني من البات ساسي كومي ديري البانيت بفرعون لينكون تاجي شكونت ريشي سينو ريشي سي تاتايدي بانو دينو فيشانو تاجي ستان جبسته جدو موزيمته جدو تاجي شانو ريشي سي ما راتي اسيو لتكون لمن بعدك آية ينهر الله أتي جدو أتي جد إنسان دغنو منوتي أتي جد بالغا منوتي إنسان ما استنكك إكتوجد اليوم ننجيك ببدنك ينوسي تيتشو أتي تنسيمه رياتوكي جد أسينيمه يعني وما ما توكي جد أسينيمه ولو ما نوتي ريتينو أتلدو ريتينو ما نوتي واجدو إتانتي غتنا أتي واهو عليني فلاتو جد أسيمه يا الله الله عز وجل ميت فواجي واي عليني فلا جد أسلام لأن كتا دمو واي تفاسي جد أس تفين نسي بوش إتاكي جد أسينا غاتي كجيش جيشانو إذن هكونيت نكال الآخرة والأولى يانه دنيا تجدو وإني إتانتي رياتو جدي أسموه شو شموه علامة سلطان أنا أنغاتينو أنا تي مغانو يتاني نوتو واجدو إتاماتو جدي أسموه ميت لأن كتا دمو آخرو جدو نو دمو جهنمو جدو أدخلوا آل فرعون غدوا آل فرعون العذاب غدوا وعشية كما قال Allahu azza wajal Firaauni ayidde hashshanna barra jahannama qammassanno gede assinsa. Qiyaamu barra ደግሞ ፈአድኪሉሁም አሸደ ልዓዛብ xaano ደግሞ ኃይለኛ giira giddo eessensa yee hajajanno Allah. Hakkonneeti nakaala alaakhirati waluulaa yaanni noohu. طيب، فقال فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك يعني في تلك القصة التي قصصناها لك عن موسى وفرعون عليه السلام، وعن موسى عليه السلام وفرعون لعنة الله عليه، موسى فرعون تارك كل مو. إن في ذلك يعني في تلك القصة حتى تارك جدو لآية لعبرة تأمرن تمرتنوسي لمن يخشى أنا هلالني واجتا منوترا تمرتنوسي. ميات يا أخوان، فرعون تارك كل مؤنه، موسى عليه السلام قتسمه، فرعوني شل شمه وين اتسي سمسي يه أني تارك كل مؤنه، موسى نو اتواي فرعوني اتواي موسى سايسي واتل إسون تلواي. الله عز وجل مأواه كويل تلتنا لم بايتشو فأنا ما قد أس موسى وتادروتي لدو صحابوتي لدو سأنو قد أس فرعون بالون كو وتادروسي لدو إي قد إنساني واي حقو تادك أنتين إتانوسي قد أس. لا شوفوا انقري نجى الله موسى وأغرق فرعون بماء واحد متوات الله حقو أسمه مايراتي أنا واجتنو منوتا توغو أغريمونسا غتسيمونسا ane dammo tizaazenna hajajo'ya haadhannokki mannoota togo shollisheemmonsanna ki'neno insa gede ikkitinannikki gede shollitinannikki gede duniyateno aakhirate iimano shollitinannikki gede qorophe yaateeti Muusanna Fir'auni taarike ki'nera kuloommo'nehu yii Allahu azza wa jal. Ikhwaani wa akhawaati, Magano ammanino manni isi hasiisasiranno doogo heerino manni baala barra ayirreeti heeranno duniyateno aakhirateno. Isi hasirannokki doogo heeranno manni iso ammana gibe kaeentinni isi kalaqino fixrataateera sagadanninna insanni ammanoommo yee kaeentinni Maganu ledo layinkiha sayikkiha abbanni heeranno manni dammo duniyateno shollishannosi aakhirateno shollishannosi. Allahu azza wa jalla lamente alaminni shollatenni agaronke. Maganonke mitto Magano magansi'ne ka'neentinni iso hagiirsiisawo looso loonse isi baxanno heeshsho hee'neemmore Allahu azza wa jal assonke yaanni techo darsenke la'annohu Fir'auni ammana hoogasi mikinaatinni iillinosi qarraati la'noommohu. Nabiyullahi Muusa alayhi salam halaale amandoonnihura Maganu subhaanahu hiitto asse kaa'linonsarootu la'noommohu. እንግዲህ ምርጩ ninkeho Fir'auni ledo ikka woyyitannonkero maraxi'no, Muusi ledo alayhi salam ikka woyyitannonkero maraxi'no. Lamenka taarike worinonke Allahu azza wa jal. Muusi ledo ikkine ka'nentini duniyateno akhirateno hagi'neemmore Allah assonke. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.